Ciao, lui è Mark Eeeh Lui è Francia Insieme siamo in Mark e Francia Io come vedete sto facendo la GTA 5 Tutta la macchina rotta A GTA Online Ragazzi Guardate il mio bel piedino Mamma mia, quanto è bello Quanto è brutto, scherzavo Tu sei brutto Guarda qua Mark Questa macchina Questa macchina bianca ragazzi Come la prendo? Lo spacca il vetro Ha spaccato? Si Perché non lo vedo bene dalla telecamera Che fico Ma non è un fico d'India Ma tu non sei un fico d'India Ragazzi tu sei un fico d'India Mark Oh Io ti ho detto tu non sei un fico d'India Ma neanche tu Guarda che bel sfaccino I lettini, i cretini, i cretini Guarda quanto va Guarda quanto va la mia macchina Non è la tua, l'hai rubata Ti hanno visto tutti Ti hanno visto tutto il mondo Tutta la Sicilia Ti hanno visto i youtuber Ti hanno visto tutti L'hai rubata E' un demoniaco Un demoniaco Un demoniaco Che ruba la macchina Un demoniaco Un demoniaco Adesso faccio sesso Con le ragazze Guarda quanto si E' un demoniaco E' un demoniaco Già abbattuto contro qualcosa Dai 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 Con questa cosa signora Riccia E' brutto Troppo Non so Calypso Calypso Non capisco Io ho l'apparecchio quindi dico male fratellino Tu lo sai bene che ho l'apparecchio Fratellone perché si è più grandiva Ah perché non lo sapesse lui a 9 anni Io ne ho 8 Oh non so Venterò per il ragazzino Lo sai come si fa? Si lo so Vai seguilo Vai vai Provati ovunque sta bionda Vai provoci Ando Seguilo Scusa amore mio Ma che amore mio No Non ho abbastanza soldi No vai Li ho depositati tutti in banco Matt Scherzo non lo so Altra bella ragazza Quello è appoggiato al muro Sì Non mostri Vuoi essere gay te lo dico prima Eh sei gay già No Tu ci sei Vero vero sei gay Non puoi sbagliare sei gay No Tu sei gay Ma ti vede un pochettino male dalla telecamera Sì perché è tutto colorato Chi vuole fare il senso con me Chi Oh porcone Vai di che lo metterò su youtube questo Io lo so Ma io sono povera E lo vedranno di tutti di tutti Ma gli inglesi non capiscono la nostra voce Lo so però Però Se stanno l'italiano Capisco Però ci sono milioni di milioni Che guardano l'Italia Che sono italiani E quindi tutti ti vedranno E sta per finire il tempo Non lo vero Fra sta per finire il tempo Non sta finendo il tempo Ah io non so Quando è il tempo Vabbè Ehm Mettete un leg che è qua sotto No no ragazzi Ragazzi No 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 Ragazzi Ragazzi No Ragazzi no Ora ti vedi Aspetta Non ci vedi Non ci vedi più Non ci vedi male Dove sei? Dove sei? Qua Vedi la mia cellulina Ho dei piedi Piedi Dei piedi brutti Tu sei brutto E tu sei un figo d'India Te l'ho detto Te l'ho detto Vai a fare cose Cosine Ballerite Non ho abbastanza soldi Guarda qua dentro io No puoi Non posso Sì puoi Entra Non posso Visto Cosa? No entro Entro Puoi entrare Hai visto? Non arrivi Se ne vado solo Vai entro Anche se ne vado Guarda qua io non tocca niente Vedi Visto Hai visto? Bene Para Di Ma Abbastanza soldi ma io ho tanti soldi li hai sprecati tutti per le macchine per tutto per la macchina per tante ma guarda quanti soldi ho ne ho 1670 rimetti i soldi guarda rimetti non tanti incontanti vabbè io me ne esco lasciate un like a questo video e ci vediamo ciao a un prossimo video